Günlük hayatta insanların en muzdarip olduğu konuların başında horlama gelir. Her ne kadar farkında olmadan yapılıyor olsa da kişiyi tek başına rahatsız etmesi ve altında çeşitli nedenler barındırmasının yanı sıra yanınızda uyuyan kişinin gecesinde olumsuz etkileyebiliyor. Sizin için daha rahat ve horlamadan bir uyku geçirmenize yardımcı olacak 10 şeyin listesini hazırladık. İşte o liste. 1. Kilo vermek. Eğer fazla kilonuz varsa, özellikle boyun bölgenizden kilo aldıysanız horlamanızın nedeni bu olabilir. Durum böyleyse fazla kiloları vermek horlama sorununuzu çözebilir. Ancak zayıf insanların da horlayabildiğini unutmayın. 2. Yan tarafınıza yatın. Sırt üstü yatan kişiler horlamaya daha çok meyillidir. Başka herhangi bir uyku pozisyonu yerine yan tarafınıza yatmayı deneyin. Bu, dilinizin boğazınızın arka duvarına temas etmesini önleyecek ve horlamanıza engel olacaktır. 3. Destek kullanın. Yan yatarak uyuyamıyorsanız ve sırt üstü uyumak zorunda kalıyorsanız eğer, mümkünse yatağınızın baş kısmını birkaç santim yukarı kaldırın. Ekstra bir yastığa sahip olmak da işe yarayabilir. 4. Kötü alışkanlıklardan vazgeçin. Sigara içmek ve alkol gibi zararlı alışkanlıklar, horlama da dahil olmak üzere her açıdan çok zararlıdır. Kaslarınızı gevşeterek horlamaya neden olabilirler. Ayrıca nefes alma sürenizi de zorlaştırabilir. Kötü alışkanlıklardan vazgeçerek horlamayı önleyebilirsiniz. 5. Yeterince uyuyun. Olması gerekenden daha az saat uyuduğunuzda kaslarınız gevşer ve daha fazla horlarsınız. Bu nedenle kaliteli uyku ve uyku süresi horlamayı önlemede oldukça etkilidir. Uzmanlar yetişkin bir insanın günde ortalama 6 ila 8 saat uyuması gerektiğini söylüyor. 7. Burun kanallarınızı açın. Burun kanallarının tıkalı olması da horlamaya sebep olan bir diğer etmen. Yatmadan önce sinüslerinizi yıkayarak burun kanallarınızı açabilirsiniz. Burun bantları da harika bir çözümdür. 9. Susuz kalmayın. Bol miktarda sıvı tüketmek önemli. Böylece burnunuzun içindeki şeyler daha az yapışkan ve tıkalı kalır. Bu da daha az horlamanızı sağlar. Uzmanlar günde yaklaşık 11 ila 16 bardak su içilmesi gerektiğini söylüyor. 10. Yeterince egzersiz yapın. Vücudunuza egzersiz yapmak aslında horlama problemlerinden kurtulmanıza yardımcı olabilir. Çünkü tüm kaslarınızı sıkıştırıp herhangi bir şeyin gevşemesini önleyebilir. Uzmanlar haftada ortalama 150 saat egzersiz yapılması gerektiğini söylüyor. Siz de eğer horlama sorunu yaşıyorsanız hayatınıza düzenli egzersizi dahil etmelisiniz. Sizin horlama şikayetiniz var mı ve buradaki yöntemlerden herhangi birini denediniz mi? Yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve Liste 100 kanalına abone olmayı unutmayın.